จ้าแม่รักแม่คิดถึงอยากให้แม่กลับไปขายก๋วยเหรออยากไหมอยากให้คุณกลับไปเป็นกะหรี่เหรองั้นต้องช่วยแม่ฉันเลยโอเครอนานๆพี่เบนต้องรอนานๆรอนานๆพี่เบนต้องรอนานๆโว้ย Hello everyone, now I am in Bangkok and I come to see Premat from Thailand TikTok. She very funny and she make cooking very good, delicious from Bangkok ค่ะ We're in Bangkok, and this place is loud. Not just loud, chaotic in the best way. And right there, that's her. Jay Fai. If you don't know her, you're about to. She's not just cooking. She's performing. And trust me, you will hear her before you see her. This is pure Bangkok street food energy. No filters, no calm. Just heat, noise, and personality. Real personality. No shyness or stress with her. Only fun and craziness. But that's what we want. She is always talking to customers, joking, calling people out. This is not a quiet dinner. This is an experience. People don't just come here to eat. They come to see her. Thousands of pictures and videos are taken every night. She is very funny, but I think you don't understand it. Phones out, cameras ready. She's basically a live show. And now the cooking starts. Big flames, big wok. And zero chill. Oil hits the pan. Instant sizzle. Garlic goes in. You can smell it already. Then chili. And yeah, that's strong. She's moving fast. One hand cooking, one hand talking. Sometimes shouting at the same time. This is multitasking on another level. Look at that wok. This looks so tasty. Constant movement. Nothing stays still here. And somehow, she doesn't miss anything. With her team. Orders, people, cooking. Everything under control. Even when it looks completely chaotic. That's real street food skill. Years of doing this.
No recipes, ขอบใจนะ just instinct. แม่จ้าเอวเกนนั่งโวยจ้าตอบ Now look at that. People queue to take pictures of her. ขอบคุณนะคะจ้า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 เจ๊เกิดเลยเจ๊ลูกชายจะไม่รอดจังอ่ะโอ้ยพ่อเขาหานี่กูไม่อยากพูดหยาบคายแต่หน้าเด็กนะนี่หาอย่างนี้ And she keeps talking. ไม่เกี่ยวเข้าใจปะเนี่ยนี่รอนานๆนี่เมย์ก็รอนานๆรอนานๆนี่เมย์ก็รอนานๆจ้า Laughing, joking with นั่งเด็กจอก customers, ว่าแต่กูตัวเองนั่งตรงนั้นน่ะ sometimes even teasing them. ไว้ได้โอ People love it, แล้ว just enjoying the ได้ moment. โอเดี๋ยวเขามาส่งตอน3 ทุ่ม This is why street food in Thailand is different. ปลาลาดพริก1ปลากระเทียม1 It's not just about eating. It's about the whole vibe. อะไรล่ะเอวเกนนั่งโวยรอนานๆยี่เมย์ต้องรอนานๆรอนานๆยี่เมย์ต้องรอนานๆเฮ้ยชิวขึ้นเลยยู The noise, the heat, the people. This is the magic recipe Jacob applies. ปลากระพงปลากระพงราดพริกสวัสดีค่ะพี่จูปลากระพงกระเทียม Big portions. ใช่ No presentation, just real food. Straight to the customer. ปลากระพงกระเทียม And yeah, it looks amazing. You can tell it's going to be good. ปลาราดพริกได้ดิเหี้ย People are already digging in. No waiting. First bite. And you get that reaction. Hello you เอวเกนรอนานๆยี่เมย์ต้องรอนานๆเอ้ยชิว Still shouting, still cooking. Yeah, that says everything. ไปมดดำไปวันที่12 Non-stop energy. This is her world. And honestly, she owns it. โอเคไปเร็วสวัสดีทุกๆคนในโลกโซเชียลกบขอฝากร้านกบอยู่ด้วยนะคะ อยู่บางลำพูในซอยไกรศรีก่อนเข้าลานจอดรถกทมเจอกับกบขายตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงตี 2อังคารถึงเสาร์5 วันหยุดอาทิตย์กับจันทร์นะคะ ฝากตามดูแลกบด้วยที่ช่องคุณบุ๋มนะคะ อย่าลืมติดตามกบและมาช่วยอุดหนุนกบนะคะ ทุกคนอย่าทอดทิ้งกบนะ คนไทยรักกันนะ สู้ๆชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายฉันเลยโอเค Thank you for watching.